fuego vivo y llameante soportado por la madera seca se convertía en una expresión de libertad para los negros esclavizados. El deseo de hoy día es seguir manteniendo vivo el clamor perenne de la libertad cada vez más lograda. La tierra barloventeña de Río Chico se estremece con la fogata del cacao, convirtiéndola en un símbolo recordatorio de que la libertad es el marco vital de todo ser humano, que fue creado libremente para la libertad y en libertad.